Koolivaheajani on jäänud vähem kui kuu. Pärast kõiki arvestusi saabub ammu oodatud puhkuseaeg. Kuidas veeta koolivaheaega? Seda otsustab iga noor ise. Osa noori veedab puhkust aktiivselt, sõidab laagrisse või välismaale. Paljud noored aga langetavad valiku hooajatööde kasuks. Neile 8. ja 11. klasside õpilastele, kes tahavad suvevaheajal lisa teenida, on Eesti Töötukassa aasta jooksul korraldanud erinevaid tutvustavaid kohtumisi. Koolides toimuvatel üritustel tutvustab Töötukassa noortele karjääri tegemise võimalusi. Jutt ei puuduta üksnes hooajatöid, vaid ka püsitöökohti. Meil ju käib koolides üks karjääriinfospetsialist, kes aasta vältel teeb erinevaid töötubasid, viib läbi ja kus siis räägitakse, kuidas tööd otsida, kuidas leida tööd, kuidas kirjutada CV-d või motivatsioonikirja, kuidas tööandjaga läbi rääkimisi pidada. Ja nüüd on siis võimalus praktikas ellu rakendada seda, et kuidas siis on need asjad selgeks saanud. Et kõik meie töökohad, mis meil saada on, seal ei ole vanus. Sellist piirangut, et ükski tööandja ei ole meile öelnud, et ta tahab vanu või noori või keskealisi või mehi või naisi, ta otsib töötajaid ja neid on võimalik meie kodulehel vaadata. Samuti, kui tekib probleem, siis alati või Töötukassa poole pöörduda. Meil on kõikides neljas büroos, Ida-Virumaal Jõhvi, Kiviõli, Sillamäe, Narva, on olemas infolauad, ka sinna võib pöörduda ja kui meil on karjääri tuba vaba, siis me saame põhimõtteliselt, saab sinna alati inimesi tulla ka vaatama sinna, mis võimalused on. Anneki Teelak teatas, et lõviosa noortele tehtavatest tööpakkumistest eriti suveperioodil laekub teenindusfäärist. Ja kui me räägime noortest inimestest, siis nendel on kindlasti üks pluss, et neil on keelteoskus. Et kui vanematel inimestel ei ole eesti keele oskust, siis noorematel on ikkagi mitu keelt, tavaliselt suus eesti keel, vene keel, inglise keel, mõnel ka saksa keel, et see kõik tuleb kasuks. Ja kui sa neid oled julge ja oskad neid kõiki kas või algtasemel kasutada ja oskad müüa hästi, et siis ma usun, et nii paljudki tööandjad soovivad sellist noort endale tööle võtta. Eelkõige tööotsingute vähese kogemuse tõttu ei oska noored ennast korrektselt tööturul pakkuda ja ei oska ka leida vajalikku informatsiooni. Sellisel juhul soovitame abi saamiseks pöörduda Töötukassa karjäärinõustaja poole. Ja peale selle 24. mail, see on siis järgmine neljapäev, on meil Sillamäe töömess, kus on võimalik kõikidel huvilistel tulla vaatama, et kes on need tööpakkujad, mis pakutakse ja see on loomulikult alati tasuta Töötukassamessid ja kõigile avatud, et Sillamäel Ida-Viruma kutsehariduskeskuses. Noored inimesed saavad põhjalikku infot vabade töökohtade kohta Töötukassa kodulehe aadressil töötukassa.ee. Tänase päeva seisuga on Töötukassas registreeritud tööotsijana 8314 inimest. Viimase kahe nädalaga on töötute arv vähenenud 300 inimese võrra.